ke tsa molaetsa wa manyeloi a mararo, ke molaetsa wa manyeloi a mararo. Mme jwale ke tlo kopa hore mohlomong ka ntle ho tshenyo ya nako ke tle ke bale ditaba tseno ho hlaha mangolong a halalelang. Re tlo ya dibebeleng tsa rona bukeng ya tshenolo, mme bukeng ya tshenolo re tla qala ka temana ya botshelela ho fihlella temaneng ya 13. Temana botshelela e baleha ka mantswe ke yana ya re hape ka bona lenyolo le leng le fofa mahareng a lehodimo le tshwere afangkgedi ya ka mehla le mehla ho ibolella ba aileng lefatsheng le ditjhaba tsohle le mefuta yohle le dipuo tsohle le merabe yohle. La re ka lentswe le phahamileng tshaba modimo isankganya hona hobane nako ya ho hlwa hona e tlile, mme le kgumamelo ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle dula tsa metsi. Verse 8 re lenyolo la bobedi la latela le re o wele Babilona motse o moholo hobane o nwesitse ditjhaba tsohle veni ya bohale ba botswa ba ona. Lenyolo la boraro la latela a mabedi ao la re ka lentswe le leholo ekare ha motho a rapela sebata le setshwantsho sa sona a nka le letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsong la hae, le yena o tla nwa veni ya bohale ba modimo e etshetsweng sa tswakwa senolong sa kgalefo ya ona, o tla hlokofatswa mollong le sebaboleng pontsheng ya manyolo a halalelang le ya konyana. Mosi wa hlokofalo ya bona o nyoloha ka mehla le mehla, mme barapedi ba sebata le ba setshwantsho sa sona ba keke ba ba le phomolo bosiu le motshehare le ha ele ba amohetseng letshwao la lebitso la sona. Temana tse pedi tsa ho qetela 12 ya re ke moo ho tla bonahala mamello ya bahalaledi e leng ba bolokang ditelo tsa modimo le tumelo ya bona ho Jesu. 13 ya ba ke utlwa lentswe le tswang lehodimong le re ho nna ngola ho lehlohonolo bafu ba shwela moreneng ho tloha jwale. Moya o re hoba ba ya phomola mesebetsing ya bona hobane mesebetsi ya bona ya ba latela. Jwale ditaba tsena ke tsona tseo re tlo tla re thea dintlha tsa rona hodima tsona. Sehlooho sa rona se thebuwe hodima ditemana tsena tseo re seng re di badile, mme ke a dumela hore ke ditemana tseo re di tsebang re le kereke ya Morena e se le ho hopotsana dintlha di se kae mabapi le tsona. Ke tlo etsa kgopotso fela hore ka mehla modimo pele a diella dikotlo tsa hae o ya fane ka molaetsa wa tlhokomediso a sebedisa bahlanka ba hae e leng ba profeta. Ha re hopola ke Amos chapter 3 verse 7 ya teng ya bontsha hore e ba Morena Jehova ha etse letho a eso ka a senola morero wa hae ho bahlanka ba hae ba profeta. Jwale mehlala ya ditaba tse amanang le kahlolo le melaetsa e leng ya fetiswa ke Morena Modimo pele a fetisa dikahlo tsa hae re ka e fumana le ho tloha bo Kgenese kgaolo ya botshelela ka tse ileng tsa etsahala nakong ya Noe. Ra tseba hore pele Modimo o timetsa lefatshe ka moralo wa metsi o ile a phamisa Noe ho biletsa setjhaba sa hae pakong, mme molaetsa wa ka nako eno o hlakile e le bontshang hore setjhaba sa Morena Modimo se kene ka rekeng e le hore se tle se bolokehe ha moralo wa metsi o timetsa lefatshe. Jwale ke molaetsa o re tsebang hore o ile wa rutwa dilemo tse 120 ka tsela e tshwanang ho Kgenese kgaolo ya 19 e leng chapter 19 ntse re fumana molaetsa o mong o Modimo a ileng a o beha molomong wa ntate Lota. Jwale lefatshe la Sodoma le Gomora le ile la lokela ho fediswa ka mollo le sebabole, empa pele Modimo o etsa jwalo o ile a sebedisa Lota ho hlokomisa setjhaba sa hae ka tlokotsi e tla. Jwale ho bonahala nalane e tla boela ipheta nakong tsena tsa rona. Mohlomong re ka fapoela dibebeleng tsa rona ho Luka kgaolo ke ya 17
jwale re tla tsipa ditemana di se kae ke tla bala 26 ke bala 28 ke bale le 30 ya kgaolo eno. Luka kgaolo ke ya 17, re nka 26, 28 le 30 ho tiisa fela hore nalane ho bonahala e tla boela e ipheta nakong tsena tsa rona. Re jwalo ka ha ho no ho etsahale mehleng ya Nohe, ho tla ba jwalo le mehleng ya moramotho, hore le hona ho tla ba jwalo ka ha ho kile ho etsahala mehleng ya Lota. Ho tla ba jwalo ka letsatsi leo moramotho a tla hlaha ka lona, e le hore ditaba tsa nalane tse ileng tsa etsalla banna le basadi ba neng ba phela nakong ya Noe, le banna le basadi ba ileng ba phela nakong ya Lota, ho bonahala di tla ipheta pele Jesu Kriste a etla kgetlo la bobedi. Jwale re Modimo pele a ka etsa mosebetsi ono wa ho timetsa lefatshe, o a fane ka molaetsa wa tlhokomediso. Mme re tla hopola hore epistole ya bobedi ya moapostola Paulus kgaolonyane ya boraro ka temana ya bosupa re fuwa ka tsela e hlakile hore ha ile mahodimo a jwale le lefatshe la jwale di boloketswe mollo ke lona lentswe leo, lentswe le ileng la timetsa batho ba ileng ba phela nakong ya Lota le nako ya Noe. Jwale ho thwe di boloketswe letsatsi la kahlolo le la tshenyeho ya batho ba nyefolang, e le ka mantswe a bobebe Bebele e hlakile hore lefatshe leo re phelang ho lona ha jwale le tla tla le timetswa ka mollo. Jwale re tlo tla re hlokomela hore Modimo o etse o na le molaetsa o hlakileng, o tupileng, o a fetisetsang ho setjhaba sa hae, e leng rona batho ba phelang matsatsing ana. Mme molaetsa o no ke ona o re lokisetsang ho kgutla ha bobedi wa Jesu Kriste ho seng ho le haufinyane haholo. Jwale molaetsa ona wa manyelo ya mararo re tla hopola hore hang ka morao go phatlalatswe ile o bonahala Jesu Kriste a tlatla, e le hore ke le ka fela ho tiisha tabena hore ke ona molaetsa wa ho qetela o lokisetsang lefatshe ho kgutla ha bobedi wa Jesu Kriste. Mme tabena ka tiswa ke temana ya 14 isita le ya 15. Jwale ke tla e bala Tselero chapter 14 temana ya 14 le 15. Ye re jwale ka tadima mme ka bona le rule le sweu, mme e monya ka moramotho a dutse hodima leru, a rwetse moqhaka wa gauta hlohong, mme a nkile sekele e bohale letsong la hae. Lenyolo ile le latswa tempeleng la hoeletsa ka lentswe le phamileng ho ya dutseng lerung la re, kenya sekele ya hao o kotule, hobane nako ya ho kotula e fihlile, hobane koro ya lefatshe e botswitse. Jwale molaetsa ona re o fumana hang ka morao ho phatlalatswe wana wa manyolo a mararo, le hore ha lenyolo ile morena Modimo le hlaha mona ho bontshwa hona le ya kang moramotho a dutse hodima leru. Jwale hodima leru mono ho thwe yenwa ya dutseng hodima lona o na le moqhaka wa gauta hlong ya hae, mme o nkile sekele bohale letsong la hae. Jwale lenyolo ile na ha le tswela pele le tswela ka ntle ho tempele ho thwe le hoeletsa ka lentswe le phamileng ho ya dutseng lerung, yenwa ya ka moramotho e leng Jesu Kriste. Mme le fana ka taelo ho Kriste hore kenya sekele ya hao o kotule, hobane nako ya ho kotula e fihlile, hobane koro ya lefatshe e botswitse. Mme taba ena e hlaha ka mokgwa wa setshwantsho se ileng sa boela sa hlahiswa ke Jesu Kriste Mateo chapter 13. Re ka bala Mateo chapter 13 temana ke ya 37 le ho isa ho 40, ho isa hore na taba tsena tse amanang le sekele e kenywang le lefatshe le botsitsweng le lokelang ho kotulana, Kriste o ile a di hlalosa ka tsela ya mofuta ofeng. Jwale re ya Mateo chapter 13 temana ke ya 37 ho isa ho 40. Jwale ho thwe a ba araba a re, ya jalang peo e ntle ke moramotho, tshimo ke lefatshe, peo e ntle ke bana ba mmuso, mofoka ke bana ba e mobe, sera seo jadileng ke diabolosi, kotulo ke bofelo ba lefatshe, bakotudi bona ke manyoloi. Jwalo ka mofoka ha o hua o tjheswa mollong, ho tla ba jwalo bofelong ba lefatshe lena. Jwale ka mantswe a bobebe le ka fela ho tiisa hore ha ena hantle sena se etsahalang ho tloha temaneng ya 14 man ho chapter 14 ho isa ho 15.
ke ditaba tse amanang le pheletso ya lefatshe. Nalane ya lefatshe lena e tla e kwalwa, mme ho bonahala molaetsa o tla o butswisa lefatshe, molaetsa o tla o lokisa lefatshe hore Jesu Kriste a tle ke molaetsa wa manyeloi a marao. Ke dumela hore ntlha ena ge batla ge hlaketswe ke yona. Hape ho bonahala Bibele e re fa molaetsa ona ka sebopeo sa Elia. Bo Elia ba bararo. Re tla hopola hore re ile ga ba le Elia wa pele, mme ditaba tseno ka di fumana ho tloha ho Marena a pele ke chapter 18 ka temana ya 17. Mohlomong re ka ikgopotsa fela molaetsa o mohlanka ena wa Modimo Elia a ileng a o ruta ka nako eno. Elia wa pele re fumana ditaba tsa hae ho Marena ano a pele chapter 18 ka temana ya 17. E re a ka be ha bona Elia a re ho yena, na e fela ke wena wena moferekanyi wa Israele na? Yena a re, ha se nna ke ferekanyang Israele, ke wena le ntlo ya ntatao e tswe le fokaletse melao ya Jehova, mme o latetse bo Bale. Jwale mohlankane wa Modimo le yena o na fana ka molaetsa o matla ka tsela e kgethehileng ho hlokomedisa setjhaba sa Morena Modimo hore se hata hampe, mme se lokela ho kgutlela ditseleng tsa Morena. Ka bomadimabe ho fumana hore puso ya ka nako eno, re ka re politiki ya ka nako eno, baetapele ba yona haholoholo Morena Akabe o ile a bontsha Elia a ferekanya setjhaba sa Morena Modimo. Jwale o lankwa e le moferekanyi. Jwale pale ya ditaba tseno re ka e fumana ho Marena mo chapter 18 ra ithuta ditaba tseno, mme ke a dumela ke ditaba tseo re di tsebang. Jwale re ke molaetsa o nong ntse o fetiswa ka morero le sepheo sa o lokisetsa bana ba Morena Modimo hore mohlomong ba be dikamano tse hlakileng le Morena. Jwale Elia wa bobedi ge fumana molaetsa wa hae le yena ka tsela e tshwanang. Mohlomong re ka fapoela ho Mateo chapter 17 ka temana ya 10 ho isa ho 13. Ra utlwa hore na Elia wa bobedi yena ho thweng ka yena. Jwale Mateo chapter 17 verse 10 ho isa ho 13 e bua mantswe ke yana ya re barutwa ba hae ba mmotsa ba re, na ke ho reng ha bangodi ba re nka kgona Elia a tle pele? Jesu a araba a re ho bona, ka nnete Elia o tshwanetse ho tla a busetse tsohle tokeng, empa ke re ho lona Elia o se a tlile, mme ha ba ka ba mo tseba, ba mpa ba mo entse hohle ho ba ho ratileng. Mora motho le yena o tla utlwiswa bohloko jwalo ke bona. Jwale barutwa ba utlwisisa hobane o ba lekanyetsa Johane Mokolobetsi. Jwale re ithuta hore ho na le Elia wa bobedi ya ileng a tla ka morao yana wa pele, mme yenwa wa bobedi ho thwe ke Johane Mokolobetsi. Jwale ga hopola hore molaetsa wa Johane Mokolobetsi le ona o ntse o hlakile e le hore setjhaba sa Morena Modimo se bake se sokolohe hobane mmuso wa mahodimo o so atametse. Jwale ka bomadimabe le yena puso ya ka nako eno ha ya ka ya ananela ditaba tseo a neng a di phatlalatsa, ditaba tseo Modimo a neng a di beile hodima mohlanka eno wa hae. Jwale ho bonahala ge na le Elia wa boraro, e leng yena ya fanang ka molaetsa o kwalang nalane ya lefatshe. Malakia ke kgaolo ya 4, mme re tla nka temana ya 5 isita le ya botshelela. Malakia kgaolo ke ya 4, temana dipedi ke ya 5 isita le ya botshelela. E re bonang ke a le romela moprofeta Elia ho eso ho tle letsatsi la Jehova le leholo le tshabehang. O tla busetsa dipelo tsa bontate ho bana ba bona le pelo tsa bara ho bontate bona, hore ke se tshwe ke tla mme ka o tla lefatshe ka ho letimeletsa. Jwale re ithuta hore Elia wa boraro ho thwe o tla romelwa. Moprofeta Elia o tla romelwa ho eso ho tle letsatsi la Jehova le leholo le tshabehang, mme letsatsi lena ke letsatsi la bofelo. Jwale re tla hlokomela hore molaetsa ona wa Elia wa boraro
ke ona molaetsa ona wa manyeloi a mararo wo re seng re bontshitse hore ke ona o tlang ho phethela nalane ha o phela ha motho lefatshe e neng ba ile selelekela fela se re bontshang hore ha ile hantle Morena Modimo ka nnete ha etse letho pele a ka timetsa mohlomong lefatshe pele a ka di dikahlo tsa hae o a fane ka tlhokomediso ho bana ba hae hore ba tle ba itukise jwale ke tla etsa ka karetso fela ya molaetsa ona wa manyeloi a mararo tla nka lenyeloi la pele ke etse ka karetso fela di fetela ho molaetsa wa lenyeloi la bobedi isita la boraro jwale ka morao ke etse ka karetso mohlomong re tla wela hodima ditaba tsa lenyeloi la bobedi hobane ke ile ka utlwa ka nnete hore tse ileng tsa tshetsethwa nakong ya ho feta e ne le tse amanang le lenyeloi la pele jwale re tla hopola hore lenyeloi la pele ho tla ho tshenolo chapter 14 dimana tseno tse pedi ya botshelela isita le bosupa ke molaetsa o hlakileng haholo lenyeloi lena le ruta efangeli ya ka mehla le mehla ke ntlha eo re ithutang yona mono hape ke molaetsa o anelang lefatshe lohle molaetsa ono wa lenyeloi la pele o bonahala o rutwa ka dikanta tse nne tsa lefatshe hape molaetsa ona ho thwe o rutwa batho o ruta batho ho tshaba Modimo e leng ho boloka ditaelo tsa hae ho latela mo Eklesia chapter 12 verse 13 ya teng hape re hlokomela hore molaetsa ono ke o biletsang batho isa khanya ho Morena Modimo batho ba biletswa hore ba ise khanya ho Morena Modimo hape molaetsa ona o fana ka tlhokomediso batho bohle hore kahlo ya Modimo e se qadile e se tlile ha o qetella o bontsha Modimo e le yena mmupi wa dintho tsohle e le yena mohlodi wa dintho tsohle mme le yena fela ya lokelang ho khumamelwa ka mantswe a mang molaetsa ono ha o kwalwa o phahamisa Modimo le mmupi wa dintho tsohle mme le yena fela ya lokelwang ke khumamelwa jwale ke seo re ithutang sona ka ga molaetsa wa lenyeloi la pele efangeli ya ka mehla le mehla re a hopola hore ke efangeli e ileng ya rutwa ho tloha serapeng sa Eden chapter 3 ya Genesis ka temana ya 15 ine le hona ha o thakgolwa molaetsa wa pako molaetsa wa pholoho molaetsa wa tshepo molaetsa o khutlisetsang moetsa dibe ho Morena Modimo jwale ke yona efangeli ya ka mehla le mehla ena e phatlalatswang ka hara molaetsa wa lenyeloi la pele jwale dintlha tsena kaofela ha re di akaretsa di re fa bokhumamedi bo hlwekileng e le hore Morena Modimo ha lelekella ditaba tse amanang le ho kwalwa ha nalane ya lefatshe ho qala pele ka ho phamisa borapedi kapa bokhumamedi bo nepaetseng bana ba hae ba lokela hore ba boloke ditaelo tsa hae bana ba hae ba lokela ho isaganya ho yena hape wa bontsha hore lebaka leo ke reng le ntshabe lebaka leo ke reng le isaganya ho nna ke hobane kahlo e se itlile kahlo e se qadile mme jwale ya lokelang ho khumamelwa ke nna ya entseng mahodimo le mafatshe le mawatle le didiba tsa metsi le hore re khubu ya molaetsa wa lenyeloi la pele ke borapedi bo hlwekileng Modimo biletsa setjhaba sa hae biletsa bana ba hae ho tla ho yena jwale taba ena ka bo yona e sentse re fa hore ka tsela e nngwe e itseng haeba Modimo o fana ka phatlalatso kapa o phatlalatsa molaetsa ona ho bonahala lefatshe le se le mofuralletse jwale pele a ka diela dikotlo tsa hae o bontsha bana ba hae hantle borapedi bo nepaetseng ho bona ke bofeng jwale taba ena e se re lebisa molaetseng o hlahlamang e leng wa lenyeloi la bobedi ho tsena chapter 14 mona ka timana ya bobedi ha re etsa kakaretso ya ditaba tseno re fumana hore mona lenyeloi le hlokomedisa bana ba Modimo hore Babilona o e leng dikereke tsohle tse furaletseng Modimo re tla re utulla dintlha tseno thutong ya rona ya kajeno hape lenyeloi lena le bontsha hore lefatshe le ferekantswe ke dithuto tse kgethilweng tsa dikereke tsena tse weleng jwale re tla boela re di kwaholla jwale ka se ke bontshitse le hore molaetsa wa lenyeloi la bobedi o so bontsha
borapedi bo kgelohileng, borapedi bo kwinileng. Ha molaetsa wa pele ona e tlo hlakile o bontsha hore na ha ho bua ka borapedi bo hlwekileng ho bua ka borapedi ba mofuta ofeng. Jwale wona wa bobedi molaetsa ke o hlileng o bontshang kapa re tla re bona hore o bontsha dithuto tse kgelohileng tse rutwang ke dikereke. Mme jwale taba ena e tla re tlisa molaetsong wa ho qetela moo jwale re fumanang hore modimo mona o sa diela dikahlolo, hobane ho thwe ho tla ba le kahlolo kgahlanong le batho ba ikamahanyang le bokgumamedi ba antichrist, e leng sebata sena se nyolohang lewatleng, borapedi bo ikamahanyang le setshwantsho sa sebata, ebile batho ba latetseng bokgumamedi ba bono e le ba nkileng letshwao la sebata diphatleng tsa bona kapa matsong a bona a matona. Hape re fumana hore lenyolo lena la boraro le ruta ka ho loka wa Jesu Kriste ho apeswang bahalanedi, hobane ha re balati ba neno ya 12 bua ka hore ke moo ho tla bonahala mamello ya bahalanedi e leng ba boloka ditelo tsa modimo le tumelo ya bona ho Jesu. Jwale tumelo ena ya Jesu Kriste ke yona yane e le hore re a tseba ha re na le yona re tla apeswa ho loka. Hona ho hlahiswang ho Tshenyo chapter 19 ka temana ya 8, e le hore motheo wa molaetsa wona wa lenyolo la boraro ke ho loka wa Jesu Kriste ho tlang ka tumelo. Hape wa bontshwa mono hore ho bohlokwa haholo ho boloka ditaelo tsa bokana bo hobane hle thuto ya ho lokafatswa ka tumelo ke thuto e fupereng le taba tse amanang le poloko ya melao ya Morena Modimo. Jwale le hoja ho fetiswa kahlolo kgahlanong le bana ba rapelang sebata, ba kgumamelang setshwantsho sa sebata le ba nkileng letshwao la sebata, ho bonahala Morena Modimo ka hara molaetsa ono ntlha e ka sehlohlolong e le ho loka ho tliswang ke ho dumela ho Jesu Kriste. Ha nako e le teng mohlomong re tla boela re putulla dintlha tsena. Ke utlwa ho na le sound e nngwe e ntseng e hla tjena ha ke tsena, mohlomong ka kopa hore re tle re hopole ho kwala di-mic tseno tsa rona ha re kena. Jwale ke kakaretso ya molaetsa wa lenyolo la boraro, mme jwale ka se ke bontshitse ka jeno re tlo tla re tsepamisa mahlo a rona hodima molaetsa wa lenyolo la bobedi. Re tlo tla re tsepamisa mahlo a rona hodima molaetsa wa lenyolo la bobedi. Ke kopa ke tle ke boele ke o bale ha ile mo re shafana ka selelekela le kakaretso ya melaetsa e hlahiswang ke manyolo ano a mararo. Tseno chapter 14 verse 8 re pheta hape re lenyolo la bobedi la latela le re o wele Babilona motse o moholo, hobane o nwesitse ditjhaba tsohle veni ya bohale ba botswa ba ona. Jwale ntlha ena ke yona yo re tlo tla re hlahlatha ka jeno. Ha re sheba molaetsa ona wa lenyolo la bobedi ho bonahala o tshwana le wa lenyolo la bone, ho bonahala ho hlaha lenyolo la bone kgaolong ya 18 bukeng yona e tshwanang e leng bukeng ya tshenolo. Jwale ke kopa re tle re fapwele bukeng ya tshenolo kgaolo ke ya 18, jwale re tle re nke ditemana tseno tse qalang. Temana pele e re ka mora tseo ka bona lenyolo le theoha lehodimong, le na le matla a maholo, mme lefatshe la boneswa ke kganya ya lona. Verse 2, la hoa ka lentswe le phahamileng le phepha la re o wele Babilona e moholo, o fetohile moaho wa batemona, letshaba la meya yohle e ditshila, letshaba la dinonyana tsohle tse sa hlwekang tse ilwang. Temana boraro e re hobane ditjhaba tsohle di nwele veni ya bohale ba botswa ba hae, mme marena a lefatshe a febile le yena, mme bahwebi ba lefatshe ba enne ka boholo ba menono ya hae. Mohlomong re ka e beha felwa le mono. Re ithuta hore molaetsa wa o hlahiswang ke lenyolo la bobedi ho Tshenyo chapter 14 ka temana ya borobedi wa phetwa mona, mme o phetwa ke lenyolo la bone. Lenyolo la bone re hlokometse hore
le hlaha kgaolong ena ya 18 ya buka ya tshenolo, mme ha le hlaha lona ho thwe le theoha lehodimong le na le matla a maholo, mme le fihla le bonesa lefatshe lohle ka kganya ya lona. Jwale le hoa ka lentswe le phamileng le phepha le pheta mantswe yane a hore o wele Babilona e moholo, mme jwale ho fanwa ka dintlha tse bontshang boemo ba Babilona. Ho thwe Babilona o sa fetohile moaho wa batimona, e le hore e se le sitsi sa meya e ditshila, e se le sitsi sa manyeloi a diaboloshi e leng batimona. Jwale ho thwe ke letshaba la meya yohle e ditshila, ke letshaba la dinonyana tsohle tse sa hlwekang tse ilwang, e le ka mantswe a mang fuwa hore e se le tikoloho, e se le sebaka se le hore tsane tseo modimo a neng a re di silafetse di hlwekile ha di ananele seo e leng borapedi bo hlwekileng. Ho bonahala tsena kaofela di fumaneha ka hara Babilona, e le hore Babilona ke motse o e le hore o fupere borapedi bo kgelwileng, borapedi bo furalletseng morena modimo. Ka bomadimabe ho thwe ba phelang lefatsheng ho bonahala ba nwele veini ya bohale ba botswa ba hae. Jwale re hlokomela hore ditjhaba di nwele veini ya bohale ba botswa ba hae, marena ona ke a febileng le Babilona. Jwale ho bua le ka bahwebi, mme bahwebi ba lefatshe ba enne ka boholo ba menono ya hae, e le hore re na le koto tse tharo ka hara temana ena ya boraro. Ditjhaba di nwele veini, re tlatla re bona hore na veini e emetseng boprofete, e le hore ka mantswe a bakgutshwane mona ho bua ka borapedi mona. Babilona e na le kgahlamelo le tshusumetso e matla borapedi. Koto sa bobedi ke sa hore marena a lefatshe a febile le yena, e le hore ho so kenyeletswa ditaba tsa dipolotiki. Ke borapedi ke politiki, ha re ntse re tadimile tseno tse pedi ho hlaha koto sa boraro. Ho thwe mme bahwebi ba lefatshe ba enne ka boholo ba menono ya hae, e le ho bua ka moruo mona. Jwale e tla re kgutlisetsa ditabeng tsane tsa New World Order, e hore hopolang hore e theuwe hodima ditshiya tse tharo. Tshiya ya pele ke ya borapedi, hore lefatshe le susumetswa hore le be le borapedi bo le bong, kereke e be e le nngwe, le hore le hoja re na le tse ngata ho tla ba le matla a tlang ho laola dikereke tseno. Jwale re tla ba le borapedi bo le bong. Koto sa bobedi kapa tshiya ya bobedi e bopileng tlhopho botjha lefatshe ke ena ya polotiki e le nngwe. Jwale koto sa boraro kapa tshiya ya boraro ke amanang le moruo, hore ehlile matla a lokela a be mang a laolang lefatshe. Jwale re fumana hore ditaba tsena di hlaha ka hara temana ena ya boraro. E le ka mantswe a bobebe re ithuta fela mona hore Babilona ke system kapa ke borapedi bo matla ka ho fetisisa lefatshe, ke borapedi bo laolang lefatshe, bo laolang marena, bo boela molaola moruo wa lefatshe. Mme ho utlwahala ona ke hobaneng puso ena e tla qobella batho ho nka letshwao la yona, mme puso ena e tla boela e ba le matla a hore ho thibelwe batho ba sa nka letshwao la sebata hore ba ka reka kapa ba kekeng ba rekisa. Lebaka ke hobane ehlile borapedi bona bo laola bahwebi ba lefatshe, borapedi bona bo laola moruo wa lefatshe. Jwale Babilona ka tsela e hlakileng ke seotswa se seholo ho latela Tshelo chapter 17, mme re tla ya ho Tshelo chapter 17 re tla re bone hore ehlile Babilona enwa e moholo ehlile ke mosadi wa seotswa yo re tlotla re utulla dimelo tsa hae ka jeno. Jwale Tshelo chapter 17 re nka mohlomong re ka bala fela temana tse tharo. Temana bone ho isa ho ya botshelela, temana bone ho isa ho ya botshelela. Ya re mosadi eo o ne a apere purapera le skarlata, a kgabile ka gauta le mahakwe a bohlokwa le diperela. Letsong la hae o ne a tshwere pitsa ya gauta e tletseng manyala le ditshila tsa botswa ba hae. Verse 5 ho thwe ho ngodilwe phatleng ya hae lebitso le reng Sephiri, Babilona e moholo, maduotswa le a manyala a lefatshe. Jwale temana botshelela e be re mme ka bona mosadi eo a tailwe ke madi a bahala le ke madi a dipaki tsa Jesu, mme ka makalo e kgolo ha ke mmona. Jwale chapter 17 ya tshenolo e hlahisa kahlolo
ya seotswa se seholo, mme seotswa sena ho bonahala ho thwe ho bonahala se hlahiswa ka hore se apere purapera le sekarelate, jwale ebile se kgabile ka gauta le mahakwe a bohlokwa le dipegela. Jwale ha o adima letsong la sona mona ho thwe le tshwere pitsa ya gauta. Jwale se tshetsweng ka hara pitsa ena gauta ho thwe ke manyala le ditshila tsa botswa ba hae, ke Sesotho se boima haholo sena. Jwale temaneng ya bohlano mona ho a bontsha hore mosadi seotswa sena se seholo, phatleng ya sona ho ngotswe sephiri Babilona e moholo, Madiotswa le a manyala a lefatshe. Jwale ha e qetella be bontsha hore jwale ebile mosadi enwa ho bonahala a tauwe ka mane ditjhaba ne di tauwe ke veni ya bohale ba botswa ba hae, empa ka nqena ho bonahala e se le mosadi ya tauwe. Jwale yena ha tauwe ke veni, o tauwe ke madi a bahalaledi le madi a dipaki tsa Jesu. Jwale mohlanka modimo mona ha ntsa le sehlekehlekeng seno sa Patmos, o re ka makalo e kgolo ha ke mmona e le hore ihle borapedi bona ba Babilona bo matla ka tsela e kgethile hobane ra ithuta ho thwe ke Babilona e moholo, Madiotswa le a manyala a lefatshe. Jwale se ke bontshitse hore ihle Babilona o busa dikarolo tseno tse tharo e leng borapedi, polotiki, esita le moruo, mme ntlha tseno tse tharo ke tsona tse hleng di laolang lefatshe la rona ka jeno. Jwale re tla lokela ho shebisisa matshwao ana a hlahiswang ka hara boprofeta hobane ile ho bonahala e le matshwao a mangata haholo a hlokang botoloki le hore re tla go utlwisisa hantle sena se bolelwang ha ho thwe Babilona o se ya wele. Jwale re tla qala ho manolla matshwao ana re ntse re sebedisa Bebele. Jwale ka re hopola hore boprofeteng mona re lokela ho dumella Bebele be yona e re qaqisetsang matshwao ana, le hore ra lokela ho inanisa le ka thata ho fumana hore na matshwao ana a bolela Bebele ka boyona e se ya tolokile. Jwale ha ke nke verse 1 ya yona Tshelo chapter 17 hobane ho bonahala Babilona dimelwa tsa yona di utullwa hantle ka botebo kgaolong ena ya 17. Jwale ke tla bala tebana ya pele le ya bobedi be re nka matshwao ana a hlang temaneng tse pedi tseno. Jwale ya ka tlo ke o bontshe ka hlolo ya seotswa se seholo se dutseng hodima metsi a mangata, seo marena a lefatshe a febileng le sona le ba ileng lefatsheng ba tailweng ke veni ya botswa ba sona. Jwale ha re manolla matshwao ana re tla fumana hore mosadi ke letshwao la kereke, e le hore ha o bua ka seotswa se seholo puong ya rona Sesotho ha hlaka hore ke mme enwa ka bomadimabe ho bonahala a sa tshepahalle monna wa hae. Jwale o qetella a kena dikamanong tsa marato le banna ba bang ba ka thoko e le go silafatsa selekane sa lenyalo. Jwale haeba mosadi ke letshwao la kereke, ho hlakile ke hona hore re na le kereke e hlwekileng ya morena modimo e le tla ba mosadi ya tshepahalletseng monna wa hae, monna ke Jesu Kriste. Mohlomong re bale ba Korinti ba bobedi e le ho hlakisa ntlhena. Ba Korinti ke ba bobedi kgaolo ke ya 11. Ba Korinti ke ba bobedi kgaolo ke ya 11, mme re tla bala temana ya bobedi. Ba Korinti ke ba bobedi kgaolo ke ya 11. Jwale re tla nka temana ya bobedi ho thwe hobane ke le boulela ka poulelo ya modimo ke tswe ke le lebeleditse monna a le mong ke tle ke le hlaise pela Kreste le jwalo ka morwetsana ya senang sekodi. Jwale Paulosi o ngolla kereke e Korinti, mme ha ngolla kereke e Korinti mona o e hlaisa e le morwetsana ya senang sekodi, mme morwetsana ena o lebelletse monna wa hae, mme monna enwa ke Jesu Kriste. Jwale e le hore kereke e hlwekileng ya morena modimo e tshwantshwa le morwetsana ya senang sekodi, mme monna ya tlang ho nyala mosadi ho bonahala e le Jesu Kriste mopholosi wa rona. E le hore haeba ho so ho hlahiswa mosadi wa seotswa, ho hlakile hore ke mosadi ya furalletseng monna wa hae kapa ya ntseng a na le monna wa hae, jwale a boetse a kene dikamanong tsa marato jwalo ka di bontshitse le banna ba bang ba ka thoko. Ha re ke re kgutlele mohlomong ho diProvobia kgaolo ke ya bosupa hobane kgaolo ena bosupa diProvobia e batla
e hlakisa dintlha tsena ka tsela e utlwisisehang. Jwale diproverbia ge ke re nke fela kgaolo eno ya bosupa, mme kgaolong ya bosupa ge tla nka ha ke re ditemana di se kae mona, ge tla nka ho tloha temaneng ya lesome. Jwale ge tla ka theowe ka yona, o bua ka monna kapa mohlankana ya sethoto ya hlokang kutlwisiso. Jwale o tlo kgahlana le mosadi kenwa yo ho buang ka ena mona. Jwale temana ya lesome e re mme bonang a kgahlanyetswa ke mosadi ya ikgabisitseng ka mokgwa wa sehlola, a ikgakantse pelo, a theomanganga o hloe thata, maoto a hae ha a dule ka tlung ya hae, mohlomong o eme mapatlelong, mohlomong mabaleng, o lalla kong tsohle. Jwale a mo tshwara mo aka ka sefahleho se senang dihlong, a re ho yena ke na le mokete wa mahlabelo a diteboho hae haka, kajeno ke phethile dikano tsaka, ke ka baka leo ke tswileng ho tla o kgahlanyetsa ho batla lefifi, mme jwale ke o fumane. Ke adile diphate tsaka ka masela a mebalabala le ka dikobo tse lohilweng ka ditshwele tsa Egepeta, ke noneditse diphate tsaka ka mira le aloe le cinnamon. Jwale 18 re tlo ritahe leratong ho fihlela ho isa re tlo ritahe leratong ho fihlela ho esa, re thabele monate ha mmoho, hobane monna wa ka hayo hae o etetse hole, o nkile mokotla wa tjhelete, o tla boela hae ka kgwedi e tla thwasa. Jwale mohlomong re ka e fedisa mona temana ena ya 18 ho isa ho 20 ke temana tse batlang di re fa hantle hore na se susumetsang mosadi enwa hore a qhekelle monna hae na ke sebeng. Jwale ho thwe tlo re itaela ratong ho fihlela ho esa, re thabele monate ha mmoho, hobane monna wa ka hayo hae o etetse hole, o nkile mokotla wa tjhelete, o tla boela hae ka kgwedi e tla thwasa. E le hore mosadi ena o tena a etsa diketso tsena tse sa hlwekang, lebaka la hae la mantlha e hobane monna wa hae o etetse hole, o na le bonnete bo felletseng ba hore monna wa hae hayo o etetse hole, mme mohlang monna eno wa hae a tla ho bonahala a tla a ena le mokotla wa tjhelete. Taba ena e bohlokwa ka tsela e kgethehileng, hobane jwale re ntse re leka hore re utulle ditaba tsena tsa hore mosadi ke enwa ke mosadi wa sotswa, mme o hlaha boprofeteng, mme re bua ka borapedi, mosadi ke letshwao la kereke. Jwale ha re kenyeletsa dintlha tsena jwale re hopola hape hore monna ke Jesu Kriste, ke hore monna kereke e hlwekileng ke Jesu Kriste. Ha re kenyeletsa dintlha tsena tse hlahiswang ho diproverbia chapter 7 mona, e re fa hore kereke ke ena, mme kereke ena ho bonahala e ne kereke e ne ntse e tshwere, hobane e na le monna ka bo re se bontshitse hore e hle ke Jesu Kriste. Jwale ka bomadimabe ka ha Kriste o nyoletse lehodimong, ke hore ka mantswe a mang o etetse naheng e hole, kereke ena e ipitsang ka Jesu Kriste e re Kriste hayo, molekane wa ka hayo, monna wa ka hayo. Jwale ha le shiwang ka inyakalatsa, ka ithabisa ha monate menateng ya lefatshe. Jwale kereke le ha ithabisa jwalo, e na le kutlwiso e felletseng ya hore monna wa ka Kriste mohlangatlang o tla ka mokotla wa tjhelete. Mokotla wa tjhelete ke moputso, e le hore monna enwa o ile ho jana naheng e hole, mme ho bonahala a sa fela ho a phomola, o ile ho a sebetsa. Pheletsong kapa qetellong ya tshebetso ya hae o tla le mokotla wa tjhelete e le moputso. Jwale re kereke ke ena e hlokometse ebile e elelletse hore Kriste o nyoletse lehodimong. Kriste o fane ka tshepiso ho Johane chapter 14 mane re tla hopola hore Kriste o la hlatisa hore ka nnete meaho e mengata tlung ya ntate. Jwale a ba bontsha hore ka nnete o tlaya, mme ha shaile o ya re lokisetsa bodulo, o tla boela a boye a re nkele ho yena hore mo a leng teng le rona re beteng. E le hore kereke e hlaketse hore Kriste o lehodimong, mme ha a dula fela, ha etetse naheng ena e hole, lehodimong mono o ntsa tswella pele ka ho sebeletsa. Jwale Kriste o fane ka tshepiso
hona bukeng ya tshenolo chapter 22 mona hore mohlomong ke re bale tshenolo chapter 22 o bonahala Christ le yena a tla tla ka moputso monna enwa ya tshwere mokotla tšhelete ya tla tla ha kgwedi thwasa hona le seo a se tshwereng tshenolo chapter 22 jwale re tlo tla re nka temana ya 12 mona Christ o bua mantswe ke yana o re bonang ke phakisa ke etla mme ke tshwere moputso wa ka ho putsa e mong le mong ka ho lekanang diketso tsa hae jwale qetella 13 hore ke nna alpha le omega qalo le qetello wa pele le lwa morao e le hore re ithuta ntlha bohlokwa mona hore haeba ho bua ka kereke e foraletseng Morena Modimo ho bua ka sotswa se seholo kereke ena re hlakele hore ha ya tloa fela e se le sotswa e qadile ntse le kereke e hlwekileng ya Morena Modimo e le ka mantswe a e qadile ntse theile selekane le Jesu Christ e qadile ntse na le monna a le mong e qadile e ntse tshepahelletse selekane sa lenyalo empa ha morao ka o tseba hore monna wa yona o se a tsamaile e leng Jesu Christ o sa nyoletse lehodimong ya ba kereke ena e qalella ho phela ka borapedi bo sa hlwekang empa e ntse tseba hantle hore mohlang Christ a tlang yena ha atle fela o tla ka moputso e le hore bokwini ho bonahala bo tla bo e ba teng ka hara kereke e neng e tseparetse dinnete tsa Morena Modimo jwale ha bokwini bona bo e ba teng re tla re sheba hore na bo tlo tla bo ama ba phelang lefatsheng ka tsela ya mofuta ofeng e le ka mantswe a bobebe e batla ho toboketsa le ho tisa ntlha ena hore ha re bua ka mosadi enwa wa sotswa ha re bua ka sotswa sena se seholo ha re bua ka Babilona e moholo ke kereke e qadileng pele e ntse e tshepahalla Morena Modimo ke kereke e ntse e tseparetse dinnete tsa Morena Modimo empa ha morao ha bonahala ho e ba le bokunyi ka ho yona jwale ha re sheba ntlha e nngwe mona e hlahiswang ke hore sotswa sena se seholo ho thuse dutse hodima metsi a mangata mme bebele ka tsela e hlakileng ya re fa hona tlhaloso ya metsi na ke metsi ana a mangata a o sotswa se dutseng hona na ke jwale re tla gopola hore moprofeta wa Modimo wa bontsha hore ya ba lenyolo ile re honna metsi a o boneng a o sotswa se dutseng hona ke merabe le matshwele le ditjhaba le dipuo jwale le hore bebele re fa ka tsela e hlakileng mona hore ha o bua ka metsi ho bua ka merabe ho bua ka matshwele ho bua ka ditjhaba le ho bua le ka dipuo jwale e le hore kereke ena ke e theuweng hodima merabe le matshwele le ditjhaba le dipuo e le hore ha se kereke fela e fumanehang kontinenteng ya Afrika kapa Europe kapa America ihle e ka dikanta tse nne tsa lefatshe hobane ya akareditse merabe le matshwele le ditjhaba e shita le dipuo jwale ho a bontshwa mona hore sotswa sena se solo se dutse hodima metsi a mangata seo marena a lefatshe a febileng le sona le ba a ile lefatsheng ba tailweng ke veni ya botswa ba sona ho bontsha hore ha ile hantle bofebe bona bo hlaiswang ho Ezekiel chapter 16 mane ka temana ya 26 ke tlhaloso ya ho kgeloha Morena Modimo re ka ngola tebana eno hore Ezekiel chapter 16 ka temana 26 taba eno ya ho feba e bontsha fela ho kgelwa Morena Modimo e le hore ke reke ena e foraletse Morena Modimo jwana ka se ke bontshitse ha o bua ka veini bo profiteng ke dithuto veini bo profiteng ke dithuto jwale re ka ngwapa ditemane tsena fatshe ga nka Mareka chapter 2 verse 22 ya teng Mareka chapter 2 verse 22 ya teng you know re ka re hona le dintlha tseo re lekang ho di mokelletsa hodima kgaolo ena ya 17 ya pele ke hore ho bua ka kereke e foralletseng Morena Modimo ntlha ya bobedi ke hore ke kereke e latetsweng ke merabe le ditjhaba tse ngata ka mantswe a mang ke kereke e ka lefatshe lohle ke kereke e ka lefatshe lohle hape wa bontsha hore kereke ena e theile selekane le marena a lefatshe le hore di-presidents le ditonakgolo tsa dinaha tse fapaneng ho bonahala di theile kapa di kene selekaneng le kereke ena hobane jwale ho bontshitse hore mosadi ena o febile le marena a lefatshe jwale ha o bua ka hara setjhaba sa Morena Modimo ho thwe
batho bohle ba lefatshe bona ba ferekantswe ke dithuto tse kgethilweng tsa kereke ena, hobane veine ha e le veine e hlwekileng, lero la morara le hlwekileng le tla tshwantsha dithuto tse hlwekileng tsa Morena Modimo. Ke ka ho veine e sebediswang le selalong e leng madi a bontshang selekane seo Kreste a se theileng le setjhaba sa hae, mme ka ga selekane sena ke mo re kenang dikamanong tse ntle le Jesu Kreste, mo Kreste a re tataisang ka dithuto tsa hae tse hlwekileng hore re tle re mo sebeletse re lokela ho tsamaya jwang. Jwale mona ho bua ka veine ya bohale ba botswa ba mosadi enwa, jwale ho a hlaka hore ke dithuto tse kgethilweng, mme jwale dithuto tsena tse kgethilweng di nwisitswe ditjhaba tsa lefatshe. Ka mantswe a mang, batho bohle ba lefatshe ba ferekantswe ke dithuto tse kgethilweng tse tlang ho rutwa ke kereke ena. Jwale ke matshwao ao re a fumanang re tsepamisitse mahlo a rona hodima seo Bebele e re utulelang sona mabapi le dikaisano tsena tsa Babilona ya wele. Jwale ha re fetele temaneng tse latelang, re nke temana boraro ho isa ho ya bohlano, le teng re tle re utulle matshwao a Babilona ena e moholo ya bontshwang a se a wele. Re lankisa felleng ka moya, mme ka bona mosadi ya dutseng hodima sebata sa mmala wa skarlata se tletseng mabitso a bonyefudi, se nang le dihlooho tse supileng dinaka tse 10. Jwale mosadi eo o ne a apere purapera le skarlata, a kgabile ka kgauta le mahakwe a bohlokwa le diperela letsohong la hae. O ne a tshwere pitsa a kgauta e tletseng manyala le ditshila tsa botswa ba hae. Ho ne ho ngodile phatleng ya hae lebitso le reng Sephiri, Babilona e moholo, maduotswa le a manyala a lefatshe. Jwale re ithuta dintlha tse ding tse matla haholo mona, hobane mosadi enwa ho bontshwa jwale a dutse hodima sebata se nang le mmala wa skarlata, mme sebata sena ho thwe se tletse ka mabitso a bonyefudi, mme se na le dihlooho tse supileng le dinaka tse 10. Mme ha bua ka sebata sena se tla re hopotsa sebata sane se nyolohang lewatleng ho Tshenyo chapter 13, puso ya Antichrist. Ka mantswe a bobebe ho a hlaka hore kereke ena eo re buang ka yona e hlile ke yona kereke ya Antichrist. Jwale mosadi yona ho thwe o apere purapera le skarlata, o kgabile ka kgauta le mahakwe a bohlokwa le diperela. Re etsa re ikgopotsa fela tshebeletso tsa sehalalelo, ditshebeletso tseo Modimo a neng a di file setjhaba sa hae sa Maiseraele tabernakeleng mane. Re tla hopola hore ho no ho ena le mebala e mene e neng e hlaha ha o le monyako wane wa tabernakeleng kapa gate mane. Jwale re tla hopola hore mmala wa pele e ne tla ba ono wa skarlata, ho tla ba le mmala wa purapera, jwale ho tla ba le mmala wa boputswa e leng crimson, jwale ho nona le ena e ntle le mmala o mosweu. Jwale re na le mebala e mene e neng e hlaha ka hara tabernakel. Jwale re ke mmala o mokgubedu, ke mmala o pherese, ke mmala o moputswa le mmala o mosweu. Mme re tla hopola hore ha re etsa boithuto bo tibileng ba sehalalelo, ke moo re tla hlokomela hore mmala o mofubedu o emetse madi a Jesu Kriste a re hlatswang dibe. Hobane ra hopola hore ba Hebrew chapter 9 verse 22 mane ya bontsha hore ka nnete ka ntle le hore madi a tshollwe ha ho ka moo dibe di ka tshwarelwang ka teng, ha o be le teselo ya dibe ha o sa ka ba le madi a tshollwang. Jwale letshwao la madi kapa letshwao la bokgubedu le emetse madi a lopollang baetsa dibeng tsa bona, mme madi ano ke a Jesu Kriste. Jwale ha re tla bopherese mona purapera, bopherese bona re tla hopola hore Kriste ha bane ba leka ho monyedisa ho Johanne mane chapter 19 ya 10, ba ile ba mo apesa purapera, ba mo apesa kobo ena e pherese, mme ha bane ba mo apesitse yona kgoboso e neng e hlaha melomong ya bona e ne le hore yenwa ke morena wa Bajuda. Jwale mmala ona wa purapera, mmala ona o pherese o amana le ditaba tsa borena. Jwale re tla ithuta hore ho bua ka borena ba Jesu Kriste, le hore ha se madi a hae fela
a re lopollang dibeng tsa rona. Re lokela ho mo ananela ebile morena le mopholosi wa rona. Jwale ho boela ho hlahiswa mmala wane o moputswa a ka tla ho hopola hore wa hlaha ho bo Nyomeremane chapter 15 ya teng hore mmala ona o moputswa wona o emetse melao ya Morena Modimo, le ho putswa ke letshwao la melao ya Morena Modimo. Mme ke taba e hlakileng hore haeba Pereshe bo phepo le bona bo emetse borena, ha hona morena ya ka tsamaisang puso a sena molao, e le hore boputswa bona ke bo bontshang hore puso ena ha ile hantle ina le motheo, tsamaiso ya yona ke e hlakileng. Jwale ha re qetella ka bosweu bona bo emetse ho loka hwa bahalaledi, ho loka ho apeswang ba ananetseng, ba amoetseng sehlabelo seo Jesu Kriste a re etseditseng sona. Tshenolo chapter 19 mane verse 8 mono ha e bua ka lene e ntle, ha e bua ka bosweu mono e bua ka ho loka hwa bahalaledi, mme ho loka hona hantle ha o tswe ho bahalaledi empa ho tswa ho Jesu Kriste ka sebele. Le hore ke re fela mebala ena e mene bo Pereshe, bo putswa, bo kgubedu isita le bosweu ke mebala e fupereng ditaba tsa leano la topollo. Jwale ha re tla ho mosadi enwa wa sotswa sena se seholo sena, kereke ena e kgethileng yona ho bonahala e qopeditse mebala e fokolang fela e hlahang tabernakeleng mane. Ho bua ka purapere ebile ho bua ka skarelata, ha hona boputswa ebile ha hona lene entle, ha hona bosweu. Le hore e se re fa hore kereke ena ha se kereke e ka bolokang ditaelo tsa Morena Modimo, hobane jwale boputswa bo emetse melao ya Morena Modimo. Jwale haeba mosadi enwa ha ikapesa ka boputswa ka crimson, ho hlakile hore ha se kereke e natsang kapa e amohelang, e phabisang melao ya Morena Modimo. Hape ho hlakile hore haeba ha ena lene ntle, bosweu bona bo tshwantshwang e le ho loka wa bahalaledi, ho hlakile hore ditho tsa kereke ena e mong le e mong ya ikamahanyang le borapedi bona ka tsela e nngwe e itseng, ho bonahala a nnete a sa apeswa ho loka hwa Jesu Kriste. Ke mantswe a boima ka ho fetisa, hobane ho hlaka hore ke kereke e hole haholo le ditaelo tsa Morena Modimo. Jwale ntlha e hlahiswang mona ke ena eo ke lakatsang hape ho e toboketsa hanyane. Ha o kgutlela ho Tshenolo chapter 12, Tshenolo chapter 12 e fana ka mosadi yane e le hore ha re hopola ho tla thwe mosadi enwa o apere letsatsi, kgwedi e tlasa maoto a hae, hloho mane o rwetse mofapahloho wa dinale tse 10. Mme ha o sheba ke masedi a mararo a lehodimo. Re na le letsatsi, re na le kgwedi, re na le dinaledi. Jwale ke masedi a bonesang. Letsatsi ke lona le re thusang hore re bone diketsahalo tsa letsatsi le letsatsi. Dimela di a hlaka ka lebaka la letsatsi. Re na le makgabane a mangata re ka buang ka ona a letsatsi. Le letsatsi lena e leng day, re a tseba re le bala ka letsatsi e leng sun. Jwale le Genesis chapter 1 ya 10 verse 14 hle Modimo o la beha masedi ana e leng hore ho tlo balwe dinako tsa selemo. Jwale re ithuta hore mosadi enwa ya hlahang ho Tshenolo chapter 12 e leng kereke e hlwekileng jwalo ka ha re tseba. Jwale yena ho thwe wa apere letsatsi, kgwedi tlasa maoto a hae, jwale hlohong o rwetse mofapahloho wa dinale tse 10. Jwale kgwedi ra tseba e okga lesedi la yona ho tloha letsatsing. Kgwedi ha ena lesedi leo e leng la yona. Jwale re boetse re na le dinaledi mona tse bonesang sepakapakeng ha ho le lefifi. Masedi ana ke masedi a hlahang lehodimong, e re a bonalang lehodimong. Empa ha o tla ka hara mosadi enwa kapa o tla ka hara Tshenolo chapter 17, mosadi enwa ho thwe yena o kgabile ka kgauta le mahakwe a bohlokwa le diperela. E le hore ha o sheba kgauta, o sheba mahakwe a bohlokwa, o sheba diperela, ho na le lesedi le khatsimang ka hara mahakwe yana. Empa ka bomadimabe mahakwe yana
ha se a hlahang lehodimong, ke di rafshwa, ke dintho tseo ge di rafa lefatsheng. Gauta ge rafa lefatsheng, mahakwe ga rafa lefatsheng, diperela tsena kaofela ke tse tswang lefatsheng. E le hore le hoja kereke ena e fana ka lesedi la yona ha se le tswang lehodimong, ha se lesedi le tswang ho Morena Modimo jwalo ka lesedi le hlahiswang ke mosadi yane a hlahang ho Tshelo chapter 12. Yeno yena o bonisitswe ke lehodimo, e le hore kereke eno ke e le hore e etelletswe pele ke Jesu Kriste, mohlodi wa dithuto tsa yona ke Jesu Kriste, mme Jesu Kriste fela. Empa ena wa sehlola ya ikgabisitseng ka gauta le mahako a bohlokwa di perela, lesedi la hae ke le tjhatjheisang takatso ya nama, ke lesedi le hlahang lefatshe. Le dithuto tsa kerekena ha se tse ka hulelang bana ba Morena Modimo haufi le throne ya Modimo. Jwale ho thwe letsong la hae o ne a tshwere pitsa ya gauta. Jwale ha o sheba pitsa ya gauta e a kgahleha, ke hore ha mosadi eno a tshwere pitsana ena ho na le se ka etsang hore motho ya tadimileng a le sebakana a utlwe a labalebela ho fumana sena se tshetsweng ka hara pitsa ena ya gauta. Jwale ho na le ntho e makatsang ha o bua ka se tshetsweng ka hara pitsa ena ya gauta. Ho thwe gauta ena, pitsa ena ya gauta ho thwe ke e tletseng manyala le ditshila tsa botswa ba hae. E le hore mantswe a mang ho thwe mosadi enwa ha a qeta ho etsa bohlola, ha a qeta ho etsa ditshila tsena, ke bontshitse kereke ya Morena ho sebediswa Sesotho se thata, empa ke tlampe ke bua mantswe a buang ke bebele mona. Jwale ha mosadi enwa a qeta ho etsa diketso tsena tse sa hlwekang, bohlola bona ho bonahala a qhatsa kapa a tshela ditshila tsa botswa ba hae, manyala le ditshila tsa botswa ba hae ka hara pitsa ena ya gauta. E le ka mantswe a mang re re ha eba lefatshe le ne le kgahluwe ke ho tlanwa ka hara senwelo sena se tshwetsweng ke se nkuwe mohlomong ke mosadi eno wa sotswa, ho bonahala ka nnete ba tla ho nwa ka hara senwelo seno ba tla ba nwa ditshila le manyala a botswa ba mosadi enwa. E le hore ke taba tse bohloko ka tsela e kgethehileng. Ho thwe ho ne ho ngodilwe phatleng ya hae lebitso le reng Sephiri Babilona e moholo, madiotswa le wa manyala a lefatshe. E le hore kereke ena ha e sa le kereke fela e etsang dintho powaneng, e na le diphiri tseo e di kubutileng ka hare ho yona. Jwale e fuwa lebitso la hore ke Babilona e moholo. Jwale ho boetse ho hlahiswa ntlha bohlokwa hore ke madiotswa le a manyala a lefatshe. E le hore ha e se ka ke mma ho hlakile hore ho na le baradi. Jwale ntlha ena e bohlokwa ka tsela e kgethehileng, mme ha re akaretsa matshwawana e re fa fela hore kereke ena ke kereke e bonahalang e kganya ka matlotlo a lefatshe, mme e tlo sebedisa thetso ho kgelosa setjhaba sa Morena Modimo. E sebedisa thetso ka lebaka la hore motho ya tshwereng pitsa ya gauta o na le ntho e kgahlehang. Batho ba ka kgahlwa ke ho nwela pitseng eno ya gauta kapa ho jela pitseng eno ya gauta. Empa ka bomadimabe pitsa ena e tshwerweng ke mosadi eno ho bonahala e tshwere ditshila le manyala a botswa ba hae. E le hore lefatshe ha le nwa ka hara pitsa ena ya gauta le tlotla le kgeloha tsela ya Morena Modimo. Hape ba ho bua ka hore ke sephiri Babilona e moholo, e hlakile hore kereke ena ke ntlokgolo ya diphiri tse patuweng. E le hore ke mane mo e tla re hlahisetsa taba tsa di-secret society, e le hore ntho tsena kaofela di profituwe tsena tseo re di bonang mohlomong re tla kena ho tsona ha ntse re ya pele. Ntlha ya bohlokwa ke hore fela letshwao leo re le fumanang mona ke hore e hle ke kereke e jereng diphiri tse tshabehang. Ne ntse re hopola hore re na le phapang pakeng tsa lekunutu le sephiri. Jwale re ke e fete ntlha eno e re ke hore temanele ha ntse tswela pele ya bontsha hore ke mmaduotso e hlakile hore ke kereke e tswetseng dikereke tse ding tse ngata. Ne ha e qetella ya bontsha verse 6 mo ke mosadi ya teilwe ke Maria ba hale le Maria dipaki tsa Jesu, mme ba ile ba moprofeta ile ma makala ka makalo e kgolo ha mmola ho a hlaka hore ke kereke e tletseng ka tsholo ya madi. Se ke buile dintlha tse ngata haholo, ke tlo kopa hore mpe ke thethe dintlha tsena. Jwale potso eo re ka ipotsang yona ha re kwala dintlha tsena tsa rona ka jeno ke rona ana mma dikereke tsohle ke mang, hobane ke nahana ke lona letshwao le ka re thusang ka ho fetisisa ho utlwisisa mosadi enwa. Mme ke tla fapoela sengolong sa Nalane
ha se le tokomane ya kgale haholo, ke polelo e ileng ya etswa ke Cardinal Ratzinger, e leng mopapa ya ileng a nka lebitso la Benedict wa bo 16. Jwale ha ntse le mo cardinal o ile a bua polelo ena ka selemo sa 2000 ka di April ka di 9 tsa April, hore e tla dula e hlakile hore kereke e nngwe, ke a qotsa ke mantswe a buang ke mo cardinal, hore e tla dula e hlakile hore kereke e nngwe fela e halelang ya Catholic ya ba apostola e leng ka lefatshe lohle, yeo e seng moradi empa e leng ma dikereke tsohle. Jwale Ratzinger ha tiisa taba ena o re fela kereke ya heso, kereke e Catholic, kereke e ka lefatshe lohle, ke yona fela kereke ya ba apostola, ke yona fela kereke e halalelang. Re hlokomele hore kereke ena ha se moradi empa ke ma dikereke tsohle. Jwale nalane jwale ka re phenyekolle ya re hlakisetsa hore dikereke tsa ba Protestanta, dikereke tsa Bolutere, kereke tsa Fora, kereke tsa church ya tswala ya Wesele, jwale ka ba dikereke tsa bo ma Baptist, tsa bo ma Presbyterian le tse ding kaofela, metso ya tsona re tla e fumana Roma. Ka mantswe a bobebe ke le ka fela ho bontsha mona hore mosadi enwa wa sotswa, Babilona enwa e moholo, ha re ka phenyekolla dimelo tsena tsa hae, re tla hlokomela ka tsela e hlakileng hore e hle di phethahaditswe ke kereke e Catholic, kereke ya Roma. Jwale ke tlotla ke nka letshwao fela le le leng e le ho phethela ditaba tsena tsa rona. Ke nnete dintlha di ngata, empa ke tla nka letshwao le le leng le re supisang baradi ba sotswa sena se seholo, hobane ho hlakile Babilona ena o wele, mme ho thwe o wele Babilona, o wele ya pele ke ya manang le ntlokgolo ena ya dithuto tse kgethileng e leng bo Catholic, mme o wele e nngwe ke ya manang le dikereke tsena tse tswetsweng ke mmaduotswa e moholo. Jwale le ntshwao le ka sehlohlolong le supang baradi ba sotswa, le supang veini e nositseng ditjhaba tsa lefatshe, ke letshwao lena le re tlotla re bala ka lona mona. Ke bala pampiri e bitswang Our Sunday Visitor e ileng ya hatiswa ka selemo sa 1950 ka di 5 tsa February. Ke a qotsa ka ma Protestant a moetse Sontaha e seng Moqebelo e le letsatsi la borapedi ka morao hore kereke e Catholic e etse phetolo ena, empa kelello ya ma Protestant ha e hlokomele hore ka ho amohela Bebele empa e boloka Sontaha e tla be le ho amohela matla a mmueli wa kereke e leng mopapa. Mantswe yana ke mantswe ya matla ka tsela e kgethileng. Mona ho etswa qholotso kgahlanong le dikereke tsa ma Protestanta. Ha re hopola bo Protestanta ke tumelo e reng e itshetlehile hodima Bebele fela, mme ha e felle moo, ke tumelo e reng e kgahlanong le meetlo le matla le puso ya bopapa. E le hore ha motho a ipitsa mo Protestanta ke motho a reng tshiya tsa tumelo ya ka di theuwe hodima Bebele. Hape ha ke amohele ebile ke hanana le dithuto tsa bopapa kapa matla a bopapa kapa puso ya bopapa. Meetlo ya kereke e Catholic ke hanana le yona. Jwale kereke e Catholic mona ya hlahisa no, ha ba le ipitsa ma Protestant empa jwale le ntse le rapela ka letsatsi la Sontaha, le lokela ho hlokomela hore mona se le amoetse matla a mmueli wa kereke e leng mopapa. Jwale qotulwa tse ding di tswela pele, re na le e nngwe mona e bitswang American Catholic Quarterly Review e ileng ya hatiswa ka selemo sa 1883. Jwale ya bo Protestanta le ha bo hanana le matla a kereke e Catholic ha bona lebaka la mantlha la ho boloka Sontaha, mme ka tshwanelo ba lokela ho boloka Moqebelo e le Sabata. Jwale ho boela ho hlahiswa qholotso mona hore bo Protestanta ba nnete, bo Protestanta bo itshetlehileng hodima Bebele bo tla lokela ho phutheha ka letsatsi la Moqebelo le letsatsi la Sabata. Empa jwale ka bomadimabe ho bonahala bo Protestanta bo kgomaretse letsatsi la Sontaha. Jwale ha qetella hona le qotsi e nngwe e ileng ya hatiswa ka selemo sa 1903 ka di 18 tsa March. Jwale
e re ho a nepahala ho hopotsa ma-Presbyterian, ma-Baptist, ma-Wesele le ba-Kreste bohle hore Bebele ha hona moo e ba tshehetsang tabeng ya bona ya Sontaha. Sontaha ke moetlo wa kereke e Katholiki, mme ba bolokang letsatsi leo ba boloka molao wa kereke e Katholiki. Jwale ntlha tsena di batla di hlakile hore kereke ena e tshwantshwang le mosadi wa soswa, kereke ena e tshwantshwang le Babilona e moholo, ho bonahala e fetotse ditaelo tsa Morena Modimo ka ho otloloha molao wa bone o buang ka Sabata, mme ya fetisa letsatsi la pele le qalang veke e leng letsatsi la Sontaha. Jwale re tla hopola ene la ho phethala Daniel chapter 7 verse 25 hore hantle lenakana lena le tla ba le morero wa ho fetola dinako le molao. Jwale kereke ena e fetotseng letsatsi la Sabata e fane ka letsatsi la Sontaha, e kotla sefuba hore Sontaha ke letsatsi la yona, mme e makalletse ba reng ba hanana le yona e leng ma-Protestanta. Ha o bonahala ma-Protestanta a kgomaretse Sontaha e senang botshehetsi ka hara mangolo a halelang. E le taba ena e boela re kgutlisetsa mane moo re reng mosadi enwa ha ana boputswa, mmala wa boputswa ha o seaparong sa hae, mme boputswa bo ne bo emetse ditaelo tsa Morena Modimo. Mme ra bona hore ehlile o na lokela hore a fetole ditaelo tsa Morena Modimo hobane kereke ena ho bonahala e sa ananele ditaelo tse halelang tse Modimo a faneng ka tsona. Ka mantswe a bobebe fela molaetsa o re fumana mona wa lenyolo la bobedi ke hore re na le borapedi bo nang le matla a fetisisang, borapedi bo laolang dikereke, borapedi bo laolang dipolotiki, borapedi bo boelang bo laola moruo wa lefatshe. Jwale ho phatlalatswa kapa ho fanwa ka tlhokomediso ya hore borapedi bono bo se bo wele, mme ha bo se bo wele Morena Modimo o fana ka molaetsa tuona e ke batlang ho kwala ka ona ho bana ba hae. Chapter 18 mona re se re nka temana ya 4 le ya 5 e le ho kwala ditaba tsa rona. Chapter 18 temana ke ya 4 le ya 5 re ya ba ke utlwa lentswe le leng le tswang lehodimong le re tlohang ho yena lona setjhaba sa ka le se tshwele kenella dibe tsa hae, melawelwa ke dikotsi tsa hae. Ho fanwa ka lebaka hobane dibe tsa hae di se di kolohane ho ya fihla lehodimong, mme Modimo o hopotse makgopo a hae. Le hoja system ena ya bokatholiki e foralletse ditaelo tsa Morena Modimo, ma-Protestanta ka tsela e tshwanang a kgomaretse dithuto tsa bokatholiki, a kgaqile le ho nwa veini ya sotswa se seholo. Modimo o ntsana le bana ba hae ka hara dikereke tsena, e le hore ha re bona Catholic system e phethaditseng dimelo tsena tsa Antichrist, system ena eo ho thweng e se fetohile moao wa batho bona, le tshaba la meya e ditshila, le tshaba le dinonyana tse sa hlwekang le tse ilwang. Ka hara system eno Modimo o na le bana ba hae ka tsela e tshwanang ka hara dikereke tsa ma-Protestanta, dikereke tse ntseng di rapela ka letsatsi la Sontaha, dikereke tse ntseng di tswella pele ka ditshebeletso tse fapaneng. Jwale ka ne re tla re bona nako e le teng hore dithuto di ngata haholo tse bopileng system ya Babilona. Jwale re yeo re tsipileng hanyane ka sehlohlolong ke ena ya letsatsi la Sontaha. Jwale ka hara borapedi bona, ka hara dikereke tsena, ka hara pherekano ena Modimo ntsana le bana ba hae, mme o etsa kgoeletso hore tlohang ho yena lona setjhaba sa ka le se tshwele kenella dibe tsa hae, mme la bona ke dikotsi tsa hae. Jwale Modimo hore dibe tsa hae se di kolohane ho ya fihla lehodimo, mme Modimo o hopotse makgopo a hae. Ke etse tlhokomediso ha ke qetella. Babilona enwa ha soka a fihlela ho wa ka ho phethahala. Pitso ena, kgoeletso ena e hlahiswang molaetseng mona wa lenyolo la 4 o kopanang hantle le wa lenyolo la bobedi. Pitso ena, kgoeletso ena e tswang ha ile hantle ha e soka e fihlella sehlohlolo hobane ke hlokomela ke kopa tshwarelo. Okay, pitso ena ha e soka e fihlella sehlohlolo, mme re sehlohlolo sa yona se tla fihlella. Yes moholo yes moholo
moholo ke a utlwa sheba nna ke a utlwa moholo ntse sa utlwa oh okay marangrang ke a bona a ntse a nyesetsa moferefere mona ke hantle hona jwale moholo wa ka okay ke a leboha moholo wa ka ke a leboha jwale ntlha eo ke neng ke bontsha ke re ke amogela ke hore mantswe ana a hore Babilona o se a wele mme jwale nna ba mokana modimo ba biletswa hore ba hle ba tswe hobane jwale dibe tsa Babilona se di kolwane ho a fihla le hodimo mme modimo o hopotse makgopo a hae molaetsa ona ha o so fihlele ho phethala wa sehlohlolo sa pitso ena se tla phethahala kapa re tla se fihlela nako eo lefatshe le phatlalatsang molao wa sontaha nako eo sontaha e phatlalatswang mme jwale lefatshe kapa batho bohle ba phelang lefatsheng ba qobellwa ho nka letshwao la sebaka ba qobellwa ho khumama ka letsatsi la sontaha ke hona moo e le hore ho hlepha hwa maemo a Babilona ho tla bonwa mme ka nako eo diketekete tsa bana ba mokana modimo tse ntseng di fumaneha ka hara dikereke tsa maprotestanta e sita le kereke e kgolo kereke e katholiki ho bonahala diketekete tse balwang ka bongata di tla di amohela molaetsa ona mme jwale bana ba mokana modimo ba tla nka karolo ka hara lebotho kapa sesole se tlang ho emela nnete ya mokana modimo e le hore ke re le hoja borapedi bona bo sentse bo kgeluile ditaelo tsa mokana modimo bo hoja borapedi bona bo se bo entse di maka bo tshollotse madi a tshabehang a bahalaledi ho etsahetse dintho tse ngata nalaneng ya bo Kreste ho bonahala Babilona a tla fihlela howa ka ho phethahala nako eo sontaha e fetiswang e le molao e le hore hana jwale ho sana le bana ba mokana modimo ba tla tswela pele ho khumama ka hara dikereke tsena empa nako ya morena ha e fihlile ha molaetsa o feta wa hore ho tsuwe ka hara Babilona ba tla elellwa hore e fela e le nnete Babilona a fetohile mohao wa batimona le tshaba la meya ditshila le tshaba la dinwana tsohle tse sa hlwekang mme ho tla ba bobebe ho bana ba mokana modimo hore ba ka tswa ka hara system ena mme o tla phethala mantswe a Jesu Kriste ho Johanne mane chapter 10 ya teng verse 16 hara ke sana le dinku tse ding tseo mohlomong di seng ka hara lesaka lena jwale hore o tla di bitsa hobane dinku tsa Kriste di utlwa lentswe la morena wa tsona mme jwale tla re ha di utlwa lentswe dinku tseo di tla tla mme di tla ba ka hara lesaka le le leng mme di etellwe pele ke modisa a le mong jwale ka mantswe a bobebe fela kereke ya morena bontsha nempa ke hlakisa ntlha ena ya hore Babilona ke nnete bebele phatlalatsa a wele mme ditjhaba di teuwe ke bohale ba veni ya botswa ba hae empa re santsane re ya mothating o ka ona howa hona ho tla fihlela sehlohlolong Babilona o sa a entse dintho tse ngata jwalo ka se ke bontshitse empa howa hona wa hae ke hona ho tla fihlela sehlohlolong ha molao wa sontang o phatlalatswa ke kopa hore ke tle ke felle ha kana jwalo ka ha ile boithuto bo bulehileng mohlomong re be le monyetla wa diposo tse bang teng le maikutlo a ka tlatsetsang hodima dintlha tsena tseo re di buileng ke dumela se ke bile dintlha tse ngata haholo empa ke tshepa hore tse teng tse haufinyana re ka di tshetsetsa ke leboha go menahane kereke ya morena.